إياك نعبد وصراط المستقيم صراط الذين الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Yang dikasihi lagi dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Al-Mukarram Ayahanda Pak Guru Haji Muhammad Zuki Asy-Syuja' bin Syafi'i, Wakil Talqin Thariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah, Pondok Pesantren Suryalaya. Dihormati Bonda Hajah Sebaiyah binti Natuhan, yang dikasihi lagi dimuliakan Sahibul Bait Pak Said Nasaruddin, Ayahanda dan juga Bonda Mak Pah serta keluarga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kebahagiaan di dunia dan di hari akhirat. Tidak lupa kepada para sesepuh, ikhwan, akhwat, anak-anak bina, ayahanda, bonda-bonda, tetamu-tetamu Allah. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah sama-sama kita mengucapkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi peluang kepada kita untuk hidup di atas muka bumi ini, untuk kita sama-sama meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedua, marilah sama-sama kita mengucapkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul yang telah diberi mukjizat yang akan memberi syafaat kepada kita di hari kiamat. Ikhwan dan akhwat yang dikasihi sekalian, di antara 10 malaikat yang wajib kita ketahui, ada 2 malaikat yang sangat sibuk, yang selalu mencatat amal kita, yang tidak tidur, iaitulah malaikat Raqib dan Atid. Malaikat Raqib mencatat kebaikan dan malaikat Atid mencatat keburukan. Mereka lah yang paling sibuk di antara malaikat yang lain. Dan pada hari semalam 15 Sya'ban, mereka telah menghantar seluruh amalan kita, amalan tahunan, ke buku besar untuk disimpan di sana. Dan hari ini dan juga semalam telah dimulakan buku baru untuk dicatat pula apakah kebaikan dan keburukan yang kita lakukan. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, sesungguhnya peristiwa nisfu Sya'ban yang kita sambut pada hari semalam, pada hari Khamis malam Jumaat yang lalu, mempunyai satu peristiwa yang besar. Apakah peristiwa itu? Iaitulah perpindahan kiblat daripada Masjidil Aqsa kepada Kaabah di Masjidil Haram pada 8 Hijrah. Perpindahan itu sering didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada asalnya kita menghadap ke Masjidil Aqsa bertujuan Nabi mengharapkan mudah-mudahan orang Yahudi dan Nasrani itu berjinak-jinak dengan Islam. Tetapi apa yang diharapkan oleh Nabi itu sebaliknya. Kerana apa? Kerana orang Yahudi mengejek-ngejek Nabi.
Mereka kata, dia kata ajaran kita salah, tetapi dia pun menghadap kepada Masjidil Aqsa. Bila mendengar ejekan daripada orang Yahudi ini, Nabi sering meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Hampir 16 hingga 17 bulan Nabi berdoa supaya kiblat itu dikembalikan semula kepada Kaabah. Ejekan orang Yahudi itu dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 143. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibaihi wa in kanat lakabiratan illa ala allazi nahadallah wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum innallaha bin-nasi laraufur rahim. Yang bermaksud, dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat yang adil dan pilihan, agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul menjadi saksi atas kamu. Dan kami tidak menetapkan kiblat yang menjadi kiblatmu sekarang, melainkan agar kamu mengetahui supaya nyata siapa yang mengikuti Rasul dan siapa yang menyeleweng. Dan sungguh perpindahan kiblat itu terasa amat berat, kecuali bagi orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Dan Allah tidak akan menyia-nyiakan iman. Sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang kepada manusia. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, malam nisfu Sya'ban yang kita sambut baru ini, maka kita bersolat 100 rakaat. Mungkin ada orang yang salah faham terhadap ibadah yang kita lakukan. Sedangkan ada hadis daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Beliau berkata bahawa Nabi SAW bersabda, apabila tibanya malam minggu, malam nisfu Sya'ban, maka solatlah kamu di malam harinya dan berpuasalah kamu di siang harinya. Kerana pada ketika itu Allah Subhanahu wa taala, yakni rahmatnya, turun ke langit dunia dari sejak terbenam matahari. Lalu Allah berfirman, ingatlah, bagi orang yang meminta ampun maka aku mengampuni. Ingatlah, bagi orang yang meminta rezeki maka aku akan memberinya. Ingatlah, bagi orang yang sedang diuji maka aku akan melepaskannya. Ingatlah begini, ingatlah begini. Demikian selanjutnya sampai terbit fajar. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah membuka seluas-luasnya apa saja yang kita nak minta, sampai ke subuh. Sebab itu Nabi SAW solatnya sampai bengkak kaki. Kita hari ini sakit sikit-sikit je perut. Itu pun rasa pada masa nak sembahyang Jumaat. Kenapa pula perut sakit hari ni? Oh, rupanya semalam. Sebab kita ni kurang ibadah kita, kurang stretching, tak ada exercise. Bila sembahyang 100 rakaat barulah terasa sakit sana sakit sini. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jasadnya tidak sanggup menanggung kasih dan cinta dia kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai sembahyangnya bengkak-bengkak kaki. Sayyidatina Aisyah satu hari tengok Nabi tengah sujud dalam keadaan yang luar biasa lamanya. Aisyah kata, Rasulullah ni dah wafat punya lama. Itulah ibadah yang dicontohi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ni sembahyang 100 rakaat dah gempok, dah rasa pelik. Saya pergi ke Yaman,
2 bulan, orang sana semayang tarawihnya pun 100 rakaat. Dia dah buat pakatan antara masjid-masjid. Masjid A semayang pukul 9, Masjid B semayang pukul 10, Masjid C semayang pukul 11, sampai pukul 2. Saya lepas main tarawih tu pukul 9 pergi ke bandar. Dalam pukul 2 singgah ke sebuah masjid. Tengah-tengah ziarah, tiba-tiba orang datang ke masjid tu. Saya tanya, datang ni buat apa? Semain tarawih dia. Pukul 2 pagi. Jadi siapa yang nak semayang tarawih 100 rakaat boleh dapat di Yaman. Kat Malaysia 8 ke 20. 8 ke 20. Lepas tu kelahi pula. Ada kata 8, ada kata 20. Di sana mereka beramal dengan takwa, kita dengan fatwa. Mengambil kira hukum hakam, boleh ke tak boleh, boleh ke tak boleh. Jadi nak beza di antara orang yang bertakwa dengan orang yang mencari fatwa. Amalan mendirikan sembahyang 100 rakaat ini adalah amalan yang dilakukan oleh guru kita, iaitu Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arif. Beliau sekadar mengamankan dan melestarikan apa yang menjadi amalan para pendahulunya dalam silsilah Tariqah Qadiriyah wan Naqsyabandiyah. Dan ianya berdasarkan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari, pada suatu malam nisfu Sya'ban, mafhum daripada satu hadis, Sayyidatina Aisyah mendapati Rasulullah tiada di sisinya. Dia sudah tengah malam tengok Rasulullah tak ada. Lalu Aisyah kata apa? Mungkin Rasulullah berada di rumah isteri-isteri yang lain. Dia rasa Rasulullah ni pergi rumah madu dia. Lalu dia keluar mencari Nabi dan didapati Nabi berada di tanah perkuburan Baqi', tanah perkuburan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi berkata kepada Aisyah, "Wahai Aisyah, Allah turun ke langit dunia pada malam nisfu Sya'ban." Maksud Allah turun ini rahmatnya, keberkatannya. Allah Ta'ala ni turun kepada seluruh umat Islam. Allah mengampuni dosa-dosa walaupun sebanyak bulu kambing Bani Kalb. Hadis riwayat Tirmizi. Walau seorang itu ada dosanya sebanyak bulu kambing sekalipun, kalau sekiranya dia memohon ampun pada Allah pada malam itu, Allah Ta'ala akan mengampuni segala dosa. Jadi tuan-tuan, kita jangan ragu di atas apa yang telah diturunkan kepada kita. Amalan-amalan sembahyang 100 rakaat yang kita amalkan ini sebenarnya masih sedikit. Kalaulah nak dibandingkan dengan amalan-amalan para sufi yang lain yang hidup mereka hanya mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhabbataka wa ma'rifataka. Kita jangan sesekali ragu terhadap apa yang telah diturunkan kepada kita, kerana amalan kita memang sedikit kalau nak dibandingkan dengan amalan orang-orang yang terdahulu daripada kita. Saya kira sekadar itu sajalah. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terdapat salah dan silap saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa man tabi'ahu wa wala. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Para pertama sekali, para ikhwan, akhwat, marilah kita sama-sama panjat puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpah ruahkan kepada kita namanya masa, waktu, ketika saat kita sedang berada di tempat yang mulia ini. Semoga kita dapat manfaatkan daripada maghrib sehinggalah saat ini, waktu yang telah diruangkan oleh Allah kepada kita untuk kita mengisi waktu-waktu yang ketinggalan buat diri kita, yang telah banyak kita sia-siakan waktu itu. Mudah-mudahan pada malam ini kita mohon barakah majlis yang mulia ini sempena menakib Syekh Abdul Qadir Jalani yang telah kita laksanakan baru sebentar tadi, menakib sejarah, kembali mengingati betapa mulianya wasilah peninggalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita diberi keterusan oleh Allah kepada ikhwan akhwat yang telah berusaha untuk mengamalkan sunnah zikrullah. Saya di sini pengertian, mungkin kita tidak mendalami pengertian ibadah. Masa kalau kita lihat waktu ini masih awal, pukul 7:30 pagi. Bukan di sini, di luar negara. 7:30 pagi ini bukan di sini. Jadi ini kalau itu berpusing. Tapi mata masing-masing dah kuyuh, nampak. Mungkin belum makan. Kami dah makan dah. Cukup lah tadi. Sampai pukul 3 pagi pun tak apalah. Ustaz undang punya kerja. Kita sudah belajar tarikh. Kadang kita tidak paham sebenarnya apa dia itu tarikh. Berkait lapak tarikhah ini, saya kira kita perlu jelas asal usul dia. Nanti di sini di Perlis ni ada sebuah tempat pengajian, yaitu di Zawiyah. Kalau kita nak ambil majlis ilmu sambung daripada menakib, terlalu panjang waktunya. Di manakib tu kalau dikira dalam majlis manakib, habisnya dekat doa, selawat, tafrijiyah akhirnya. Jadi majlis ilmu nanti dilangsung, kira-kira ada beberapa majlis nanti kita sambung dalam majlis pengajian. Harus ditingkatkan dalam memahami apa itu tarekat. Saya ambil planis jelas sikit ya. Sebelah lebih. Pertama, banyak orang datang berjumpa dengan saya untuk mengambil baiat tarekat Fadhiliyah Syabadiyah. Di dalam hukum
Ustaz dah beritahu tadi lah. Banyak kita banyak mencari fatwa. Mencari fatwa, lama-lama jumpa apa tu? Tua. Orang mau cari fatwa ni banyak jumpa tua. Akhirnya hilang gigi, tinggal 2 rangkap. Barang bungkuk mau khabar-khabar. Di mana dia akhirnya di lubang kubur. Itu pak penyudah dia. Dalam tarekah kita kena faham tujuan kita. Kalau sudah saya berjalan mencari sesuatu yang boleh membukakan hijab dalam kehidupan saya. Setelah akhirnya Allah pertemukan 2 hala. Ada orang menuju pesantren mencari kitab. Ada orang menuju pesantren mencari guru dan sebagainya. Di dalam tarekah yang pertama, tujuan tarekah itu untuk memperbaharui iman. Oleh karena itu Nabi SAW pernah mengingatkan, sering diingatkan kepada para sahabat dia, jadidu imanakum bikasyati la ilaha illallah. Itu tempat dia. Nabi suruh kita ni memperbarui iman, bukan sulit membarui iman. Tak susah. Alat membarui iman tu Nabi tunjuk sendiri. Bahawa alat nak bawa iman ni adalah zikir kalimah la ilaha illallah. Itu saja. Tinggal kita continue. Terusan. Jangan nak cari fatwa lagi. Dari fatwa ni kita tengok dalam sebuah kitab ni, namanya kitab Futuhur Rabbani. Dia mengatakan ni, salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, diriwayatkan dari Atta ibni Rabah anhu, bahwasanya beliau minta penjelasan dari sahabat Abdullah bin Abbas. Atta bin Rabah ni pernah minta untuk penjelasan dalam sebuah hadis Nabi SAW. Dia nak minta jelaskan Abdullah bin Abbas ini adalah tentang masalah satu ayat yang dikeluarkan. Rasulullah SAW, ghafiriz zambin wa qabilit taub syadidil iqab zitauli la ilaha illa huwa ilaihil masir. Dia nak tengok apa ayat ni. Dia nak minta sebenarnya Abah ni jelas tu ayat. Maksud ayat ni, yang mengampuni dosa adalah Allah, yang menerima taubat adalah Allah, dan keras hukumnya juga adalah Allah. Yang mengampuni dosa adalah Allah, dan yang menerima taubat pun Allah, dan keras hukumannya pun, yang memiliki karunia pun Allah. Tidak ada Tuhan selain Dia, hanya kepadanya lah semua makhluk-makhluk kembali. Ini ada 5 pertanyaan. Dia nak jelas ni. Tengok, buka mata lagi. Kita tengok, buka tengah-tengah. Saya nak sampai ni. Lepas tu kita tutup, kita makan. Ni kita nak cakap apa? Kita nak fikir. Lama nak berzikir. Apa dia yang Ibn Abbas arah tuju ayat ini? Maksud ayat ini saya ingin tahu. Sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu menjawab demikian, dijawab
oleh Sayyidina Abbas kepada salah seorang sahabat yang bertanya kepada dia tentang ayat ini. Kata Abbas, ghafirul zambin liman qala la ilaha illallah, yang mengampuni dosa bagi orang yang berkata la ilaha illallah. Orang yang mendapat keampunan dosa dari Allah itu maksudnya orang yang sering mengamalkan kalimah la ilaha illallah. Satu. Sayyidina Abbas jawab simpel saja. Yang kedua, waqailut taubi mimman qala la ilaha. Nah, yang kedua, yang menerima taubat bagi orang yang sentiasa berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Yang Allah terima taubat orang itu hanya bagi orang yang sentiasa berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Yang diampunkan dosa pun bagi orang yang berzikir dengan kalimah. Yang menerima taubat daripada Allah pun orang yang berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Yang ketiga, syadidul iqabi liman la yaqulu la ilaha illallah. Keras hukumannya bagi Allah yang menerima taubat bagi orang yang sentiasa berzikir kepada Allah dengan kalimah la ilaha illallah. Dan Allah jatuhkan hukuman keras kepada orang yang tidak berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Allah turunkan satu hukuman yang keras bagi orang yang tidak berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Maka inilah Sayyidina Abbas beri jawapan yang jelas. Kalau nak mendapat ampunan daripada Allah, nak tebus dari dosa kita, dari kekalapan kita, banyak-banyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cara zikirnya pula mudah, kita siapa jawab. Dan juga diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasulullah SAW. Abu Hurairah pernah bertanya kepada Rasulullah SAW. Al-Walid Kiai Muslih Abdul Rahman yang pengarang kitab ini sebagaimana berkata berikut, beliau mengatakan, qultu ya Rasulullah, man asbaqun nas ila syafa'ati? Qala man qala la ilaha illallah khalisan min nafsi. Kata kutipan sesebuah kitab ini, beliau mengatakan, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah pernah bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, siapakah orang yang paling cepat mendapatkan syafaat pertolonganmu? Beliau berkata, pada hari kiamat besok, siapa yang cepat mendapat syafaat, dapat pertolonganmu ya Rasulullah? Ditanya oleh Abu Hurairah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda berkata, orang yang dapat cepat mendapat syafaat pada hari yaumil mahsyar, yaumil kiamah daripada aku, ialah orang yang sentiasa beramal dengan kalimah la ilaha illallah, yang tulus ikhlas dari lubuk hatinya yang paling dalam. Ini orang ni orang yang cepat mendapat syafaat dari Nabi sallallahu. Baik, mana hati yang paling dalam? Alhamdulillah, kita sudah ada dua kaedah. Satu, zikir yang diucapkan dengan lisan, dengan kalimah la ilaha illallah itu diucap dengan lisan, ditanamkan, diisi secara yang terbentuk diisi dengan lisan itu. Sudah kita tunjuk kaedahnya, baca di tengah kamar dengan kalimah la, tembus dengan kalimah di sebelah kanan kalimah ilaha, tembus kalimah di sebelah kiri kalimah illallah. Ini satu pengiktirafan mengatakan
bahwa Rasulullah SAW telah menunjuk caranya. Qala ba'du sahabah man qala la ilaha illallah. Kalau kita tengok dalam kalimah la ilaha ini, ada dalam tarekat kita juga ada summa ila arwahi a'immatil mujtahidin. Nama-nama muktabar tu orang syekh-syekhnya yang ada dalam tarekat. Kau orang sembarangan tu. Ahli muktabar dalam tarekat ini a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fid din wal ulama'ir rasyidin wal qura'il mukhlisin wa ahli tafsir al muhaddisin wa ila arwahi wa kullin wali wa waliyatin wa muslimin dan muslimat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qaf ila qaf min waladun. Dalam sesembayan abah ada dua kan. Satu min ladun ambil dari atas ke bawah. Dari bawah ke atas. Min waladun dari atas ke bawah. Dia ada dua. Kalau min ladun dari anak cucu cicit Nabi Allah Adam ni naik sampai ke dia. Min ladun dari atas turun balik ke bawah. Dua itu dibolehkan. Tapi setelah kita bertanya kepada mengabah yang mana yang telah tercatat dalam buku Muqtul Juman min waladi Adam, dari anak cucu cicitnya sampai ke atas. Dua-dua ini telah tercatat sebagai satu muktabar pada hari qiraah. Tak masuk lagi. Ali mencari nahu, saraf, tajwid. Nahu, saraf tidak masuk itu. Karena dalam tarekat ini bukan nak cari tajwid. Dalam huruf Latin tajwid, huruf Al-Quran ada satu alif dua harakat. Yang nama mat wajib mufasil, mat jaiz muntasil, mat harti, mat hakiki, mat tabi'i, iqlab, ikhfa syafawi. Ni mencari dalil-dalil ayat-ayat untuk baca. Kalau tidak ada dalil-dalil ayat ini kita baca macam mana? Alif lam mim alam. Alif lam mim alam atau ila. Jadi dengan adanya dalil-dalil yang kuat daripada para ulama-ulama ini, maka Al-Quran ini dibaca dengan cara tartil. Al-Quran tartila. Alif lam dari alam jadi alif lam, itu kan sedap dibaca. Daripada ahli tarekat dia tidak macam yang itu. Qala ba'du sahabati man qala la ilaha illallah wa maddaha bitta'zim kafarallahu anhu arba'atu alafin sami minal qaba'ir. Kemudian dia baca lah kitab ni. Cari apa tu? Mat ta'zim. Mat ta'zim ini karena dia cari untuk mengagung kebesaran Allah. Dia baca panjangnya satu alif sampai kepada 16 harakat. Mat ta'zim. Bukan mat harfi, bukan mat tawi, mat ta'zim. Mat ta'zim itu dia mengisikan kalimah itu untuk mencari kebesaran dan keagungan Allah dalam tubuhnya yang sedang terbuka, sentiasa terdedah bagi laluan-laluan syaitan dan iblis yang akan masuk ke tubuhnya. Seperti kalimah zikir la 16 harakat paling banyak. Habis, tidak lagi mat itu. Pada lagi mat kosong saja. Karena paham ayat. Dengan bacaan begitu, maddah bitta'zim kafarallahu anhu arba'atun, digugurkan satu hukum kafir dalam tubuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah gugurkan yang masih ada sisa-sisa lagi syirik dalam tubuhnya, digugurkan Allah. Satu dosa Allah Subhanahu wa taala dengan mat ta'zim. Ini bagi ahli tarekat besar dah. Apa dicari dia? Dia bukan cari sesuatu, cari keagungan Allah
Subhanahu. Barang siapa berzikir la ilaha seperti itu, man qala la ilaha illallah wa maddaha bita'zim, kafarallahu anhu arba'ata alafin zambin minal kabair. Satu dia ucap dulu. La ilaha illallah. Sekali diucap. Kata hadis riwayat ini, berkata sebagian sahabat, barang siapa berzikir seperti itu kalimat la ilaha illallah, dipanjangkan bacaannya dengan niat mengagungkan Allah, maka Allah akan leburkan dosa darinya 4.000 dosa dari dosa besar. 4.000 dosa digugurkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu. Karena itu dia akan mencari tajwid. Oleh karena orang kalau bersedekah itu ada yang ditegak dalam amalan, la ilaha illa anta. Ayat bukan betul. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Itu bukan zikir, itu qiraah. Cari huruf, sedap juga dibaca qiraahnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu qiraah. Kita bukan cari qiraah, cari takzim, mak takzim untuk menunjukkan kepada Allah demi untuk menggugurkan dosa-dosa dalam tubuh kita. Setelah itu Nabi kata dengan kalimat inilah, kalimat takzim inilah, jadidu imanakum bika syarti la ilaha. Kalau sudah digugurkan dosa, kembali memperbaharulah. Ingat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sudah digugur dosa, dibarunya iman, ditingkatkan imannya dengan kalimat la ilaha illallah. Itu tujuan mereka. Ulama'nya mutabak, a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fid din wal ulama'ir rasyidin wal qurra'il mukhlisin wa ahli tafsir wal muhaddisin wa sa'iri sadar sufiyyatin wal muhaqqiqin wa ila arwahi wa waliyin wa waliyatin wa muslimin muslimat min masyarikil ardi ila maghribiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin min waladi adam yaumil qiyamah, sampai terus ke sana. Tidak ada yang putus hubungannya. Tak masuk ulama fuqara wal masai, tak ada. Dia baca alif lam mim. Aduh, ini merengehnya bukan main. Dan melamunnya kemana-mana, bukan tidak boleh, tapi tidak dinasab zaman Nabi setelah zaman para sahabat. Kalau zikir jelas daripada Rasulullah Sallallahu. Ini kita jelas. Satu, panjang nih, kemudian dibaca cakap hari ini kan panjang. Satu hadis aja. Jadi kita continue di Zawiyah. Kalau saya tak sampai waktu, tanya usul nanti. Dua, Allah ngampunkan dosanya. Apa kata tadi? Qala ba'du sahabah, kata para sahabat bertanya pada Sallallahu Nabi kita, man qala la ilaha illallah wa maddaha bit ta'zim
kafarallahu anhu arba'ata alafin zambi minal kabair. Satu. Berkata para sahabat, sebagian sahabat, barang siapa berzikir dengan kalimat la ilaha illallah dan dipanjangkan bacanya, lalu kita sebut kataan panjang tadi pun, kalau orang tak mereka tak mengikut caranya, itu panjang 6 rakaat lah. Karena tidak dia mengetahui tentang faedah tadi. Sebut panjang ni dikira huruf, hukum huruf, huruf ayat-ayat Al-Quran. Ikhlas sebagai min ba'di man yasha'i. Panjang satu huruf di bawah hamzah mad jaiz munfasil. Bacanya 6 rakaat yang lebih. Ikut untung ajari. Itu ahli tajwid, ahli qiraat. Saya belum belajar 4 kali juga. Yang tahu mereka tapi kira tak tajwid. Satu. Setelah kita jelaskan bahwa tujuan kita berzikir. Yang kedua, fa illam yakun alaihi arba'atu alafin zambi minal kabair kafarallahu an ahlihi wa jibranihi. Tadi ya. Yang kedua, maka Allah akan leburkan barang saya baca kalimat la ilaha illallah dengan niat mengagungkannya, maka Allah akan meleburkan dosa darinya 4.000 dosa. Dosa dari 4.000 dosa, dari dosa besar. Jika ia tidak punya dosa, para sahabat bertanya, oh dia tidak punya dosa dari dosa-dosa besar, Allah akan melebur dosa keluarganya. Begitu besarnya kalimat la ilaha. Kalau dia tidak punya dosa, sehari 1 kali 4.000, 10 kali 4.000 dosa dia gugur kan? Apalagi dia ambil kan? Dah, dia kan dah sahabat tanya. Kalau begitu, bagaimana ya Rasulullah? Kalau dia dah tidak punya dosa, kata Rasulullah SAW, Allah leburkan dosa ahli keluarganya. Masya Allah. Allah leburkan dosa ahli keluarganya. Jadi buntu. Bukan bertambah rugi, tambah untung. Subsidi dapat. Dapat subsidi baca free. Makan tak bayar, oh suka. Paling suka kalau orang Melayu makan tak bayar. Dah. Tabuh orang tak lawat. Oh, tu suka. Makan free. Orang Melayu dia suka makan free. Tembak orang tak lawat. Dah, hutang tak bayar. Itulah orang Melayu tu. Manusia, orang Melayu manusia. Kalau dia nak beli barang, dia tanya dulu. Kalau Hindu dia tanya, dia beli van tu, berapa orang boleh muat? Hindu. Nak beli kereta, dia tanya berapa banyak boleh muat? Cina dia tanya, berapa laju boleh pergi? Cina. Berapa laju boleh pergi dia? Orang Melayu minyak kurang. Sip minyak. Itu dia, awak punya dia. Sip minyak dia. Dia nak dia tu dia tanya, kalau bahasa Hindu dia tu, berapa banyak boleh muat? Dan berapa orang kan boleh kasih? Satu van tu, 40-50. Asal saya beli. Kena tidak, dia tanya berapa laju boleh pergi. Tanya Melayu, berapa minyak mesti. Cekak betul dia. Lalu kalau dia tidak punya dosa, diampunkan dosa ahli keluarganya. Begitu mulianya kalimat la ilaha illallah. Sebab itu dia masuk dalam tu semua. Dari mana dia masuk tadi, maka terhimpun dalam khataman. Semua zikir yang disudah zikir itu, tapi semua zikir diamalkan, baru diamalkan khataman. Sebab apa? Khataman itu menusun, mohon ampun semua. Kita berdoa minta ampun ahli keluarga kita,
Akhirnya masyaikhina summaila arwahi walidina, bapak-bapak dia, bapak-bapak kita, wa walidikum. Kalau punya dosa bapak-bapak dia, dosa bapak-bapak kita, walidina walidikum wa amwalina wa amwalikum, bagi mereka yang telah meninggal, bagi mereka yang masih hidup. Wa masyayikhina wa masyayikhikum, seluruh masyayikh, bukan wa masyayikhi, masyayikhi. Ya tu bukan alamzah. Masyayikhina wa masyayikhikum wa amwatina wa amwatikum wa liman ahsana ilaina wa liman astawsana aqalla dana innaka bi doa. Termasuk kumpul dalam satu doa itu Al-Fatihah, semua mendapat rahmat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang terdekat kawan batin, orang yang sangat ikhlas duduk di tengah ni, di mapak Tuhan ni, seluruh semuanya dapat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Belajar terdekat beruntung. Ya, orang ini ikhlas. Dah makan bersama, ibadah bersama, bacanya tinggi harta. Praik kena praik sini. Ini tak main praik ni, memang praik ni. Madhab ta'zim hudimat arba'atun. Wa madhab ta'zim hudimat min diwani syai'ati arba'atu ala bil zambin. Maka sekiranya sudah dosa dia tidak punya ada lagi, dosa ahli keluarga dia diampunkan Allah Subhanahu. Barang siapa berzikir dengan kalimah la ilaha illallah, dipanjangkan bacaannya dengan niat mengagungkan, maka akan dihancurkan dari simpanan kesalahan dosanya 4.000. Dosa yang telah disimpan oleh Allah, yang kita buat lalu tahun yang sudah, dihancurkan oleh Allah dengan kalimah la ilaha illallah. Yang dalam tubuhnya dosa dalam simpanan mereka yang catat tadi, kata Ustaz Raktik dan Atik, yang sah dah daripada dosa, mereka tu catat dah, serah ke Allah Ta'ala di pada malam yang baru ni. Tapi Allah kata, siapa yang ucapkan kalimah la ilaha illallah, dosa dalam simpanan buku rekodnya telah dihadap Allah, dosa itu pun dileburkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ibu dosa tu yang ditimpan tu, curahkan dari simpanan kesalahannya 4.000 dosa. Oleh karena itu disunatkan memanjangkan bacaan seperti yang telah dijelaskan bahwa daripada Imam Nawawi radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berzikir dengan kalimah la ilaha illallah dan memanjangkan bacaannya, maka Allah menempatkannya di syurga yang agung namanya, tempat yang dia sendiri akan mencari namanya. Akhirnya Allah Ta'ala kata, siapa yang bacaan kalimah la yang dipanjang begitu, dosa yang disimpan sudah lebur, yang ada sudah dihancur, dan badannya sudah dimusnah, akhirnya di tempat dalam syurga. Cari nama sendiri, syurga atau buat dengan nama. Begitu indahnya kalimah la ilaha illallah. Cari sendiri nama, Allah beri peluang kat dia. Firdaus ada, Allah dah beri. Berapa banyak nama-nama yang telah Allah letakkan yang paling bagus-bagus. Tapi pada orang berzikir, kata Allah, setelah selesainya cari dia masuk ke dalam syurga yang belum ada nama, kau cari nama sendiri. Ini makhluk rasional. Masya Allah. Itulah kebesaran kalimah Allah yang disebutkan tadi. Apa dia tu? Mat ta'zim. Itu seperti ilaha illallah. Ingat, dalam tarekat yang menyampaikan adalah sunat.
Saya sampaikan zikir, hukumnya sunat. Yang menerima zikir, hukumnya wajib. Tapi malam ni tak banyak orang yang datang yang menerima zikir. Tak banyak dah terima. Dia tak faham sunat dengan wajib ni. Masya Allah. Hukum dalam tarekat yang menyampaikan itu hukumnya sunat. Ikut ijma' para ulama. Yang menerima itu hukumnya wajib. Jadi oleh kerana itu sudah kita jelaskan bahawa panjang mat yang diucapkan itu tujuannya untuk memperbaharui iman. Sudah iman diperbaharui, ditingkatkan iman. Zikrullah yang tadi jadidu imanakum bikasrati la ilaha, perbaharui iman pun dengan kalimah la ilaha. Yang kedua jadidu imanakum bikasrati, yang kedua zikrullah alamul iman. La ilaha ditingkatkan, yang kedua untuk meningkatkan iman. Sudah diperbaru, tinggal ditingkatkan. Seperti kita barusan bersihkan tanah. Tanah tak dibersih, bila diturahkan benih itu tekan nak pakai turun ke bawah. Ya, kalau benih ditanam turun ke bawah, itu mata benih itu terbangkuk. Apa kata orang boleh kalau terbangkuk? Mata benih tu, dia naik tu dia terbangkuk turun ke bawah. Jadi tak dapat hidup dia. Tujuan kita tu kena bagi dia tingkat naik. Untuk meningkatkan naik mata benih itu la zikrullah, kalimah la ilaha, untuk alamul iman, untuk mengangkatkan naik kedudukan iman tu. Setelah diperbaharui, diangkat dia naik iman tu, diangkat naik supaya terasa imannya, terasa tujuannya, terasa terarahnya. Apa yang diamal, yang diucapkan itu terasa nikmatnya. Sudah terasa iman itu di tingkat naik. Yang ketiga zikrullah hisnu minasyaitan. Tingkatkan zikir-zikir yang ketiga, tujuannya untuk menghalang dari gangguan mata benih kita, yaitu syaitan dan iblis. Masih ada sisa-sisa dalam tubuh kita, karena syaitan itu masuk melalui bulu-bulu darah. Sudah selesai sampai dekat syaitan ni, yang ketiga ni selesai dah, tak boleh masuk dah. Seperti kita contohkan, bila ada ditulis nokta arahan. Apa kita tulis apa? Boleh apa kan? Kalau bandara tulis buat sembok. Di kawasan sini dilarang membuang sampah sembarangan. Sebarang buang sampah sembarangan denda RM500. Contoh. Tu sembok larangan. Dah ditulis. Saya tak tahu. Dia tahu kan? Siapa kan dia tahu kan syaitan? Kata syaitan sendiri kata tu. Dalam sebuah hadis sahabat Abdullah bin Abbas mengatakan tadi. Ada apa syaitan kata? Bagaimana dia tulis tembok tu? Apa kata syaitan? Ghafiru zambin liman qala la ilaha illallah wa qailu taubin liman qala la ilaha illallah syadidun iqabi liman yaqulu la ilaha illallah. Dia kata itu. Tutup segala-galanya. Jadi berarti sudah ada satu tempat larangan. Tengok. Ya, dia nampak larangan. Tapi kalau dibuang juga, nasib dia lah. Untuk kalau tidak ada ketua bandara, nasib dia lah. Dua boleh, dia tahu. Tengok, tiga dah. Ya. Baik, apa kata syaitan? Bila dia tengok tulis sembok tu, apa dia kata dia? An Abi Bakrin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala alaikum bila ilaha illallah wal istighfar fa aghsilu minhuma fa inna iblisa qala ahlaqtun nasa bizunub wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar falamma ra'aitu zalika ahlaktuhum bil ahwa'i wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Iblis kata, nah, dia kata apa? Dari Abi Bakar radhiyallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, selalu kamu dengan zikir la ilaha illallah dan istighfar. Maka syaitan kata, banyak-banyaklah dua-duanya. Karena iblis berkata, aku hancurkan manusia dengan berbuat dosa-dosa
dan manusia menghancurkanku dengan zikir la ilaha. Dia sedang ada benteng tu. Ada sembot bandaran tu dia. Itu tepat alat menentang syaitan. Masuk dengan di tengah dengan kalimah la, kanan kalimah ilaha, kiri illallah. Sudah jadi sembot arahan. Habis dekat ni. Iman sudah mulai diperbarui dan juga telah ditingkatkan. Jadi ini tidak dapat dihalangi lagi. Jadi selamat iman kita. Juga kita kan bersama iman kita kan. Tapi masih ada satu lagi makhluk Allah yang lebih besar gejala daripada syaitan dan iblis. Ya, yang namanya bizunubi, yang punya dosa dalam. Itu namanya nafsu. Alat untuk mengembalikan setan tadi cukup dengan semboknya. Itu la ilaha illallah. Tapi masih belum sedar lagi karena di sebalik itu ada bos bandara. Bos bandara itu belum dibuat benteng dia. Untuk menghalang bos bandaran itulah digunakan lagi satu alat, yaitu zikir khafi. Karena di dalam itu ada nafsu di dalam tingkatan hati itu ada tempat namanya nafsu. Dalam nafsu itu kerja dia jahat, dengki, khianat, sombong, angkuh, fitnah, ancam, dendam, bohong, sarakah, ujub, iri hati, syak, usah. Penyakit yang ada di dalam. Yang ini tidak akan lulus dengan sembot. Nah, tulis apa sembot pun. Siap sembot pun dibuang. Cabut habis sembot. Kecuali dengan zikir khafi. Maka rojakna jihadil asar ila jihadil akbar a'da'uka. Berjuang berjihadlah. Setelah zikir kalimah, ditingkatkan iman, ditingkatkan Islam dan sebagainya, dihalangi gangguan syaitan dalaman kita. Oleh kerana itu dua tarekat yang kita telah pelajari. Satu, menghalangkan sembot syaitan. Yang kedua, menghalangkan sembot lakan nafsu. Tanamkanlah sehingga tertanam dalam tubuh kita merasa cinta mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua zikir. Jadi situ kita pahami bahwa dengan kalimah la ilaha illallah tadi kita baca untuk mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tujuan pertama, Allah Taala meleburkan segala dosa kita. Akhirnya jalan yang ujungnya Allah Subhanahu wa taala mengamankan kita. Dan karena itu zikrullah yang terakhir itu bila mana telah kita proseskan, zikrullah bara'atum minan nifaq. Zikir kepada Allah yang di dalam khafi itu semata-mata untuk meleburkan sifat keakuan, sifat kecelaan, sifat kemusnahan yang ada dalam. Setelah selesai semua empat Nabi kata tadi, terakhir zikrullah iznu minan niron. Akhirnya lepas semua tadi, masuklah kamu ke dalam surga dan pilihlah nama sendiri. Empat masalah. Hasil dari kalimah la ilaha illallah. Tinggal kita amalkan dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan maksud hadis yang sampai ke Rasulullah SAW ini akan sampai kepada kita, dapat kita amalkan dengan baiknya. Bagi ikhwan tarekat Qadir Jamaniyah, rasa bersyukur kepada Allah telah ditunjuk oleh Allah SWT, telah dipertemukan jalan bagi kita untuk kita membina diri kita, membina kehidupan kita, membina ahli keluarga kita, membina masyarakat kita, membina negara kita, agama kita. Semoga Allah SWT buka jalan lebih luas bagi kita. Alhamdulillah di Polis sudah ada 2 tempat. Mudah-mudahan kita tinggal istiqamah, amal dengan sebaik-baiknya. Jadi kita jadikan satu majlis pengajian nanti. Walaupun ini dengan takbir, kalau nak masuk sambung dalam pengajian lagu ni, kalau nak masuk dalam manakib takbir, dia kena khusus 2 jam satu malam. Zayah ya. Zayah boleh ah. Kamu zayah. Khusus ngaji lah. Bukan ceramah. Ceramah takbir lah. Dia nak kena belajar betul-betul dari usul asal di mana tu, mula-mulanya tu. Karena selain daripada zikir ada nasab para sahabat. Tapi kalau zikir langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran itu banyak tafsir.
setelah Rasul, setelah para anbiya, setelah Rasul. Tapi zikir sebelum Rasul lagi turun sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita belajar zikir ini, belajar termaktum untuk membawa diri kita balik ke Allah. Cukup dulu buat malam ini sebagai mukadimah awal. Nanti kalau apa-apa nanti Bible ada pengusaha iman. Ya. Dia tahu dulu kantor teman. Terima kasih. Agak tu dulu malam ini mengambil berkat malam munakib Syekh Abdul Qadir. Walaupun singkat, mudah-mudahan dengan berkat karamah Syekh Abdul Qadir akan membukakan cahaya iman bagi kita, cahaya Islam bagi kita, cahaya ketenangan bagi kita. Karena munakib ini di mana kata Syekh, di mana munakibku dibaca, diadakan, di situ aku hadir. Mudah-mudahan kehadiran beliau bersama kita pada malam ini membukakan hijab yang dalam diri kita. Semoga dapat sinar kembali ke jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala, selamat bahagia dunia wal akhirah. Di bawah naungan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa mikal kullu wa antal kullu wa ilaikal kullu wa kullu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi anta khairul fatihin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan anta khairul munzilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.